Nĩ kyaũ yu kĩla kyatumĩte ĩvika point ĩsu yu ũkatw'ĩka yu nĩwathi nthĩnĩ? Andũ yu nĩmatw'ĩka yu nĩmekwasya ũlekyo. Ve incident ya happen yo Githurai, kĩng'ei. Yes. Ve ing'ei group andũ ma terrorize andũ. Tũ roundabout Githurai. Wĩa woo waivamĩa Nissan na kũvora andũ na methĩawa. O ĩla Githurai ĩwetawa ũng'ei mpaka ũmũnthĩ. Mpaka ũmũnthĩ. Na ũkavika Githurai ũkũlya Katitu nũũ? No ũtavw'e. Who is Katitu? They know me well. Yes. Because nũndũ ndyathekaa na ing'ei. Nĩ wĩa wakwa waĩ kũnenga mwene nthĩ security athũkũme nesa. Ethĩwa wĩsĩ vala kwĩ insecurity, uchumi wa Kenya ndwĩsa ũkĩla, by the way. Those business ladies, mama mbogas, watu wa pikipiki, watu wa mabiashara hivi, no nginya ma get protected, mathũkũme nesa. Na mathũkũma nesa, sikache ũkwata profit. Si uchumi, kuinua uchumi. Si vokie va incident ya ĩvau Githurai ya robbery with violence. Nthĩnĩ ya Nissan. Na nĩvo kĩng'ei kĩmwe kyanganiwe down. Nyie naĩ nthĩnĩ wa ĩ scene. Ndiweta nye syakwa nakũnie ũlũ. Nakũnie ũlũ ana December, semanĩtye mũndũ vaĩ andũ aingĩ mũthenya wa kyumwa ya wĩoo. Ndũtonya watha mũndũ, ndũwatha andũ naĩ mausie vau. Ati mũsamba yo mũlekye nthĩnĩ. Na nĩngĩ noosa simũ ĩla yaĩ nooya. Na simũ ĩsu ya exhibit ya FD mpaka kotini, mpaka ala mooyĩtwe. Nĩmesie ũkakya. Ala noosie simũ tiwa yakũniwe mũndũ. We mwizi wewe. Manimbia, namwĩa vana simũ yĩna mũsikalĩ. Mũndũ ũla eũyĩte ĩ. Nĩwathwa e nthĩ, na ĩnoosa simũ. Kwoou ũkai mpaka Kasarani. Yes. Ũla waathiwe nĩkyo kyaĩ kĩng'ei kana nĩkyo kyaĩ kĩng'ei? Kĩkyo. Nĩkyo. Na ve makosa kĩng'ei kĩyathwa? According, nũndũ yu nyie ndyĩsĩ constitution mũno. We nũkũlya atĩrĩ, wauma vaa wĩanĩ, simũ ii syaku ũkai ũkewa eleta. Na kĩndũ kyaku. Ko ve mũndũ wĩna mwĩao ũkũkũvena? Vaingwa. Lakini this is Kenya. Ĩĩ tyo Kenya. Kũyaendie ũndũ kwaendie akwa nendaa wĩa ngewa mbingĩ about that. Nũndũ ona ve kĩndũ kĩtawa ballistic report. Kĩla kĩendaa ũthima ĩvuti yaku. Ĩla yooie kana ti yo, kĩsasi kĩla kyaumiwe kwa mũndũ, ĩkya ĩvuti yakwa. Na ndyoviwe mana. Nũndũ ngũlilikana njanji ayĩkya faili ũtee. I said, "This file has got a lot of forces." Kwoou akĩtĩte ũsukuma. Ndio ũkwĩa, this is Kenya. Na suffer for nothing, lakini it's okay. Ngai aina mĩvango yake. I cannot regret about the past. O kũkua burden. Ala manivitinie mekie, mekie. Ah, no, not that way. Ngai aina mũvango ndikũ. Ĩĩ. Kũu we no, ketha nĩvaendie vathi mwana vethĩwe ĩvuti ti yaku. Ti yakwa. Kũu no tase, you are not the one who shot. Tinye. Kĩu kyo kyovaa mũndũ. Na dunia mzima. Na papa hii, ballistic report yasya ĩvuti ti yaku. Ndovawa.